Las exploraciones urbanas, sin duda alguna, son muy riesgosas. Son actividades que realizan personas preparadas para cualquier cosa, ya que nunca sabemos qué se puede uno encontrar en estos sitios abandonados. Por ejemplo, la siguiente exploración que te voy a mostrar, que fue captada por Tiago y su equipo en un sitio abandonado en medio del bosque. Nuestros protagonistas se encontraron con algo sumamente aterrador que jamás pensaron encontrarse en este sitio. Cacho, yo preciso ir lá. O chapéu era dele, Tiago. O chapéu era dele. Calma, vamos lá, vamos ver se tem pulso. Tiago, ele tá morto, velho. Calma, calma. Cara do céu. Tiago, o cara tá morto, velho. Será que mataram o Desovara ali? Será que a Dama de Vermelho fez isso com ele, velho? Não sei, cara. Ó, você quer ficar aqui ou descer? Não, lado? Eu vou lá com você. Eu vou ficar sozinho aqui, não. Segura aqui, então, mano. Segura aqui. Será que ele foi pescar e se afogou? Tá bêbado? Morreu? Acho que não, Thiago. Senão o chapéu dele não ia estar ali na beira da estrada. Você viu o chapéu dele voando? Vi, velho. Cara, cuidado, Thiago. Tô com medo. Cuidado. Cara, olha ali, dá pra ver ali, cara. Olha ali, mano, olha ali. Olha lá, mano. Um corpo, velho. Mano, um corpo. Thiago, ele tá morto, mano. Esse cara tá morto, velho. Meu Deus do céu, cara. Tá me ouvindo? Moço. Moço. Olha ali, mano. Respirando, Thiago. Segura aqui. Tira a cabeça dentro da água. Não dá pra sentir pulso, velho. Tenta tirar ele da água, velho. Cara, eu vou precisar que você me ajuda, velho. Você vai ter que me ajudar, velho. Eu vou te ajudar, velho. Põe essa lanterna nesse negócio aqui, cara, me ajuda. Vamos, cara, me ajuda. Nuestros protagonistas encontraron el cuerpo de una persona inconsciente en un río de este sitio, donde no había absolutamente nadie alrededor. Así que de inmediato ayudaron a esta pobre persona y llamaron de inmediato a las autoridades. Actualmente no se sabe nada más del contexto de esto. No se sabe si esta persona se encontraba en este estado sin vida o si se encontraba completamente inconsciente y simplemente tenía que ser atendida de emergencia. Lo único que sabemos es que Tiago y su equipo encontraron a esta persona completamente desmayada en este sitio, dejándonos con un claro ejemplo de los riesgos que se corren al realizar este tipo de actividades. Un cuerpo, velho. Mano, un cuerpo, Tiago, ele tá morto, mano. Esse cara tá morto, velho. Mano do céu, cara. Tá me ouvindo? Moço! Cara, eu preciso descer aqui. Moço! Olha ali, mano. Ai! Mano, esse cara tá morto. Cara, e agora, velho? Você tá respirando, Thiago? Segura aqui. Tira a cabeça dele da água. Tenta tirar ele da água, velho. Cara, eu vou precisar que você me ajuda, velho. Você vai ter que me ajudar, velho. Eu vou te ajudar, velho. Põe essa lanterna nesse negócio aqui, cara. Me ajuda. Luan Méndez y su equipo estaban recorriendo una carretera de Brasil
que supuestamente está embrujada. Muchas personas han tenido accidentes e incidentes extraños en este lugar, así que nuestro protagonista acudió al sitio y esto fue lo que captó. Dá muito medo, é perigoso, né? E andar essa hora na rua de também é foda, viu, irmão? O carro ficou mais de 1 km para trás. A gente tá chegando próximo à rua, tá, galera? Tá pertinho, pertinho, pertinho. Ai, seja o que Deus quiser, irmão. Chegamos aqui, ó, na avenida. Muito pouco movimentada, pessoal. Não sei por que tem medo de passar aqui. Não sei se é por causa dessa história, né, Papapinha? É, dessa história. Mas aqui é uma avenida que leva pra algumas cidades que, assim, que bate bastante movimento. É estranho, né? Apesar que tá bem à noite, né, família? Só que, ó, muita casa em volta aqui. E, ó, não quero incomodar ninguém. Vamos gravar um pouco, Papapinha. Os cachorros tudo louco já. Já tá tudo aqui. A gente grava um pouco e já mete pé, né? Senão fica, os cachorros ficam muito latindo, galera. Nossa, tem 5 cachorros na casa ali. Sim. Vamos ver o seguinte? Vamos passar um pouco Spirit Box. Sim. Né? A gente passa Spirit Box um pouco, galera. Tenta pegar alguma movimentação, algum resultado, né? E pega e vai embora. Beleza? Vou ligar o Spirit Box um pouco mais lá embaixo. Oxi! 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 Galera do céu, que isso? Meu Deus do céu! Vaza, pia, vaza, pia! Vem, Papapim, vem, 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 vem. Vem. Rapaziada, cadê? Cadê? Una mujer aparece de la nada, cruzando la calle justo frente a Luan Méndez. Pero esta extraña mujer, que aparece de la nada, desaparece por completo. Mira de nuevo esto. Vaza, pia, vaza, pia. Vem, Papacapim, vem, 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 vem. Vem. Rapaziada, cadê? Onde que foi? Rapaziada. Galera do céu, que isso? Meu Deus do céu. Vaza, pia, vaza, pia. Vem, Papacapim, vem, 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 vem. Vem. Rapaziada, cadê? Cadê? Onde que foi? Un hombre de Tailandia estaba escuchando ruidos muy extraños afuera de su casa, lamentos y gritos muy aterradores que se estaban escuchando durante la madrugada. Este hombre ya no soportó escuchar esto, así que él decide salir a revisar, y con lo que se encuentra es sumamente aterrador. ¿Pero qué carajos es esta criatura que aparece de la nada frente a nuestro protagonista? Un ser muy oscuro que está frente a los ojos de nuestro protagonista. Esta criatura con una forma sumamente extraña, ahí sentada, completamente inmóvil, mirando a este hombre con los ojos completamente brillosos. ¿Acaso esto es una bruja o una entidad fantasmal que se manifiesta ante este hombre? Puede ser que esto llegara a ser un demonio completamente real, pero recuerda que al final, tú tienes la última palabra de esto. Me encantaría saber qué opinas. ¿Qué crees que sea esto? Me acabo de mudar a una casa completamente nueva, pero desde que estoy viviendo aquí, cosas muy extrañas han estado ocurriendo. Escucho sonidos muy raros a todas horas y también he visto sombras como pasan de un lado a otro. Así que tomé la decisión de colocar cámaras en todas partes. Pero después de esto, no volvió a suceder nada extraño. Así pasaron 3 meses, pero de pronto
Una noche, una de las cámaras capta el video más aterrador y retorcido que he visto hasta ahora en mi vida, algo que me dejó completamente traumado para siempre. ¿Qué carajos es esto que logra captar esta cámara de seguridad? Por más que lo veo, no encuentro palabras para describir lo que siento al ver este metraje. Sin duda, esta es la evidencia más retorcida y extraña que te he mostrado hasta el día de hoy en este canal. ¿Qué crees que sea esto que captó la cámara de seguridad? El siguiente video fue captado por una cámara de seguridad instalada dentro de una casa. En este metraje, vemos cómo se logra captar algo sumamente extraño que le sucede a la familia que habita en este sitio. Mira con atención esto, que sin duda, te va a dejar completamente impactado. Ahora, después de haber visto esto, queda más que claro que algo paranormal habita en esta casa, y es que claramente vemos cómo este oso de peluche se mueve completamente solo frente a sus ojos, sin duda, algo que los dejó completamente traumados para toda su vida.